لكم، je pense la préparation تاع الماتش هذا ما راحش تكون préparation spéciale parce que نعرفوا بلي on a joué déjà des matchs derby. Les derbys هادوما شغل ماشي، c'est pas des matchs comme tous les matchs. نعرفوا بلي CRB راهم sur une bonne lancée، حنا رانا شويه ces derniers temps رانا شويه نقدروا نقولوا on a raté des points, mais je pense les joueurs راهم conscients ب le match هذا parce que je pense que ça sera le déclic تاعنا après يعني 5 matchs sans victoire. Les joueurs, je pense, راهم على بالهم باللي c'est un match important, c'est le plus important parce que نعرف les matchs derby اللي يكون concentré pendant tout le match هو اللي يجيب le match, malgré يعني نقدروا نقولوا CRB c'est une bonne équipe ولا عاودوا ولاو يعني في la deuxième phase هادية, mais ça reste un match derby. Mais ما كانش une bonne équipe ولا une équipe moins bonne, je pense c'est 50-50. وحنا نعرفوا باللي الماتش راح يتلعب sur des détails. On a joué des derbys, on a des joueurs expérimentés يعرفوا يجيريو les matchs تاعهم. Je pense كيما نقول لك la balle في ال camp تاعنا, malgré يعني le rôle تاع l'entraîneur يعني راح يكون important, mais ماشي كيما les joueurs, surtout في les matchs derby. Y a des matchs وين les joueurs هما اللي يديروا la différence, c'est pas autre chose. Et par rapport à la préparation, je pense que c'est une préparation beaucoup plus psychologique. كما نعرفوا on joue chaque 3 jours, donc on n'a pas le temps de يعني باش نبريباريو. Je pense que c'est plus psychologique que autre chose. والحمد لله on est sur malgré يعني les blessés, mais on a des joueurs capables يعني يلعبوا ويقدموا يعني مردود مليح. Je pense c'est الحاجه la chose la plus importante في les matchs هذوما, c'est le soutien تاع le public, surtout في la période هادي on a besoin d'eux. كيما تعرفوا يعني les bonnes périodes اللي جوزناهم في l'USMA, c'était grâce à eux. حنا كيما نعرفوا l'USMA ما نقدروش نلعبوا بلا جمهور. Le public تاعنا يعني تما كيما قلت لك on a besoin d'eux, surtout في le match هذايا, au moins باش تكون une victoire, soit que ce soit في الماتش هذا ولا في les matchs الجايين. وحنا كيما نعرفوا تما les supporters تاعنا يعني يوقفوا معنا في les moments difficiles، في les moments اللي ملاح. Je pense راح يكونوا présents في le match هذا تاع CRB، عندي ثقه فيهم. نشوفوا l'attaque تاع l'USMA، 5 matchs consécutifs zéro but. واش هو حنا toujours نشوفوا les attaquants, mais toujours نقولوا بلي ال football jeu collectif. وين راهو ال problème تاع l'USMA في 5 ماتش هادو، يعني 5 matchs consécutifs؟ Non, je pense il n'y a pas un problème. Je pense que c'est juste la concentration منا حنايا parce que c'est pas les attaquants اللي راهم يجوزوا un passage هكذا. حنا كامل sur le plan offensif نهضر، tous les joueurs لازم يكونسونطري pendant 90 minutes, mais je pense c'est juste un passage برك هكذايا. لازم نخدمو ونكملو surtout في les entraînements devant les buts, que ce soit les attaquants ولا les milieux terrain ولا les défenseurs، نكملو نخدمو هكذايا باش au moins في les matchs كيما قال l'entraîneur مقبل on joue comme on s'entraîne. لازم les entraînements نزيدو نكونسونطريو encore plus باش في les matchs تسهل لنا المأمورية. حمزه، ممكن ما نعاودوش نولوا للدور، نقول لك انه الشيء اللي عاد في اتحاد الجزائر اللي كان غايب ممكن عاد. انتم لاعبين اللي تعودتوا على التتويجات، تعودتوا ما نقولوش عند الضغط على الانصار، الضغط انتم عليكم. شنو هو الشيء اللي عاد والثقه اللي عادت لكم اللي خلاتكم ممكن تشوف بلي انه من خلال حديثك حمزه انه راح تفوزوا بالنسبه لكم على في المباراه المحليه، والفوز في الديربي راح يمحي اكيد العديد من الامور السلبيه؟ Non, ما كاين حاجه في le derby, faut pas faut تدخل optimiste في الماتش parce que. ولا خسرت الماتش قبل الماتش راح تخسر pendant les 90 minutes. وحنا هذه متعودين عليها، مولفين حنا قبل الماتش ندخلوا optimistes وندير في راسي باللي je fais un grand match ونربح. C'est ça، حنا متعودين على هذا الشيء. كما كنتو تعرفوا، حنا les derbys presque، ما نقولوش كامل، presque les derbys كامل نربحوهم بهذه العقليه، ندخلوا optimistes. حنا des joueurs، قلت لك من قبل، عندنا des joueurs expérimentés يعرفوا يتعاملوا مع هاد les matchs. Donc voilà، بالك هذه هي الحاجة اللي تخليني نهضر peut-être. وش هو الشيء اللي كان غايب في التشكيلة ممكن ولا في الاداء تاع الاتحاد وعاد في هذه الجولات؟ Non، كل ماتش يتبدل. Je pense كي تجوز un passage هكذا لازم les joueurs يكونوا un peu plus solidaires، parce que des fois يجوزو des passages وين les joueurs يكونوا شوية perturbés. حنا le rôle تاعنا comme des anciens، comme عاودنا يعني le groupe، عرفنا كيفاش نجيريو le groupe، surtout في les matchs هادو، les derniers matchs، parce que على بالنا بلي رانا جايزين un passage un peu difficile. Donc عرفنا كيفاش نعاودو نسقمو le groupe، وشفنا bon état d'esprit في بجايه، وين c'était pas facile تربح في بجاية ولا دير match nul. شفنا de bonnes choses والحمد لله. J'espère ان شاء الله يكملوا في les matchs الاخرين هكذا في l'état d'esprit هذايا. نعيش. حمزه، شباب بلوزداد شفنا في les deux derniers matchs surtout l'efficacité تاع l'attaquant ديالهم حامي جديد، donc كيفاش راح تتعاملوا معاه انتم كلاعبين في الفريق؟ والله franchement، والله ما يهمنا حامية ولا autre joueur. انا ما نكذبش عليك، انا pour moi الشيء اللي يهمني c'est nous. نهار نكونوا ملاح حنايا، ما je pense pas كاين une équipe تحبسنا. انا ماشي نهضر بالغرور ولا، mais انا نعرف صحابي ونعرف le groupe تاعنا. ما يهمنيش l'adversaire، que ce soit CRB ولا une autre équipe. حنا l'ennemi الاول تاعنا c'est حنا. نهار نكونوا ملاح نديرو de bons matchs ونربحوا، نهار ما نكونوش ملاح نطيحوا نخسروا. كيما نقولوا، كيما قلت لك، انا ما يهمنيش حاميه. على بالنا باللي راهو يماركي، راهو مليح. حنا c'est à nous يعني باش نكونوا à la hauteur ونكونوا ماشي غير على حاميه، على tous les joueurs و contre le CRB، سما l'équipe كامله، ماشي غير حاميه، parce que في CRB ما كاينش غير حاميه. بارك الله فيك، صحيح. Merci. Beaucoup plus presque meneur de jeu، يعني كنت تطلع بزاف par rapport مادام عندك deux joueurs صحابك بالحسن وبن غير كانوا موراك، يعني كنت beaucoup plus، est-ce que Je pense pas، ما لعبش offensif زروق. بالك انت شفت autre chose، mais حنا كي دخلنا ما شفتوش الماتش، mais ما لعبش offensif، parce que كيما حنا دخلنا يعني بن غيت هو اللي كان offensif. انا قعدت نعاون، يعني الناس بالك اللي يعرفوا شوية كانوا يتبعوا، تما نعاون شوية في l'offensif، surtout كي يكون عندنا، كيما راكم نشوفوا، شوية رانا offensivement شوية ناقصين. الانسان لازم يعاون، surtout حنا les milieux récupérateurs، كي يقعد واحد واحد لازم يطلع. Bon voilà، هذا ما كانش. Je pense c'est le même rôle اللي لعبت فيه في les matchs الاخرين. الفريق نسالوا سبب هذه الاصابات الكثيره. Bon، le joueur ما تقدرش تعرف، ما كانش يعني اسباب يعني بين الاصابات. Non، ماشي سوء التحضير. نظن le joueur يعني معرض للاصابات، يعني محضر مليح ولا ماشي محضر مليح. Je pense جات هكذا، جاو كيما يقول لك المصائب ولا تاتي فرادى هكذاك، يعني مليح شوية بالعربيه. قلت لك voilà، ماشي y a pas un secret. زعما les blessés، نظن كاين deux ولا trois blessés، يعني les سما c'est des coups، والاخرين je pense c'est le risque du métier، c'est ça. ما كانش un secret يعني على الاصابات، جات في بعضها وهذا ما كان. On a des joueurs كيما قلت لك capables يعني remplacer les blessés، parce qu'on joue à l'USMA، y a 23 joueurs، y a pas 11 joueurs. Donc كل واحد لازم يحط في راسو باللي il prend sa responsabilité، فهمتني كيفاه؟ Donc ماشي نقولوا un titulaire blessé ولا un remplaçant راح يدخل. On est 23 joueurs، اللي يدخل يمد واش عنده، voilà.